ndaguha inkuru mwana ndaguha inkuru nawewe uyiha abandi mwana jyewe umuronzi n'umuhishuzi mu kiganiro ikirundi c'abarundi umumana acan nk'umusongore patilisi ntafatiro ndi niteka ntange ryo guha ikaze ngo uzuze twizerane twizanye ikirundi c'abarundi wewe untege amatwi uragatiba gutanga nanjye ntebe yo guturikisha iki cigwa n'ici mirongo kikaba kibaye icicumi nagatatu c'ivyigwa vy'imigenzo ni ca gatatu c'ivyigwa vy'amayarwa mu ntambuko y'amajambo gishingantahe ni cigwa kimigirwa yo guka umugeni mu ntambuko y'urubanza rwukwimenyekanisha ikivi c'imigenzo canke ikivi c'amayagwa isemo ya kabiri y'imigenzo imisi mikuru isemo ya mbere y'amayagwa ijambo rya gishinga ntahe mu minsi mikuru isize ya gatatu ukwimenyekanisha i buri rya mbere intangamarara umubyuka wa mbere indimburo y'izina ukwimenyekanisha ukwimenyekanisha ni u integuza ku inyitangizo y'amazina y’umugwi w'icyumi na w'ibintu nyawibonekeza cyane nzigarabwenge i indebeko karangura nyawisubirako ni imwe mu gifaransa yitwa polo nkefureshi ni nyawisubirako kuko ukwimenyekanisha ni kumenyekanisha jewenyene menye itsitso girivuga kumenya kubu ntari mu ndimburokasiyisa mu gahunda iri mu migenzo no mu mayagwa mu gahunda uri mvuze ko jewe nemeza ko irivuga kumenya itsitso ari menne by'iri kumena umuntu aze ubwenge n'ubumenyi bwinshi bamwita ngo ntikimeneke bikavuga ko yasi imigaga akameneka hanyuma muri iyo migaga imana ikatiramo ubwenge n'ubumenyi ni naho mpera mu kuvuga ko kumenya ari rivuga mene kumeneka ike ingobotozo nta ukajya ayita ndimbanyi nange nkayita ingoboto y'imero ishi ingoboto zorufasha a n'agasozo k'igikenerwa kiri mu kwimenyekanisha muri mbuga y'itsitso menye ndonka amajyamborongo umunani na rimwe niyo ngeze kuno munsi naho nyine sinagiye kure cyane nafashe ayo nshoboye kuronkira hafi na hafi Umuvyuka wa kabiri indonda ntara y'itsitso ry'iri kumenya naronse ahantu hatandatu hitiranwa no kumenya aho naronse rero niho ngendze ko munsi mu mwaka uza urashaka gusanga naronse ubundi buronzi ubwa mbere butamenwa ni muri komine nyabikere ikarusi hanyuma ngenda akubwiye ko ntibavuga ikarunsi bavuga ikarusi kuko niho n'ahantu yitwa murusi ubwa kabiri kabamenya ni muri komine n'intara ya kayanza ubwa gatatu kimenyi ni muri komine n'intara ya ngunzi ubwa kane n'ubwa gatanu mena ni muri komine kabezi muri bujumbura y'imihana ubwa gatandatu mu mena ni muri komine ntega mu kirundo iburyo ibyaba imbere y'uko kwimenyekanisha imbere y'uko urubanza rwo kwimenyekanisha ruba haba habaye ibikurikira ubwa mbere umusore yabageze mu bigero ari gikwerere umukobwa nawe aba yakumahaye ubwa kabiri umusore yaba yarabonye umwigeme cyangwa umuryango wiwe waba warabonye ahantu hari umwigeme basanzwe bageni kera baba batarabunana n'ubu hariho ababana batari bwabonane kuryama na hoho wari umuziro uzigwa itegereze neza ya mbere imiryango yose ntihane abageni igituma ni haba harabaye nk'ikintu gituma imiryango idasabana abageni nazo ke mu basongore hari imiryango usanga tudahane abageni ibyo ntibisanzwe ibyo nabivuze kandi mu kiganiro cyo gukwa n'icyo mu ruvugano ubwa gatatu haba harabaye imigigwa yukuresha ibyo nabivuze mu kiganiro giheruka ubwa kane haba harabaye n'imigigwa y'uruvugano ubwa gatanu umusore yaba yarahaye isangwa umukobwa aho ababyeyi biwe bazozira kwimenyekanisha ubwa gatandatu rero haca haba urubanza rwo kwimenyekanisha rya kabiri abaza mu rubanza rwo kwimenyekanisha babari bande umuvyuka wa mbere ibukwe ibusore cyangwa ibugabo uhaza ababyeyi b'umusore aho ni ukuvuga se na nyina umusore cyangwa umugabo yikorera inzoga y'umutumbugu umukenyerizi cyangwa umugore akiri muto agenda yikoreye igisimbo umubyuka wa kabiri ibugeni ibukobwa ibugore none haba hari bande umukobwa yaba arihari hakagira igihe aza kuramutsa abagiye kuba baseye bukwe nabari na bukwe haba hariho ababyeyi b'umukobwa se wiwe na nyina wiwe iburyo rya gatatu imigigwa y'urubanza rwo kwimenyekanisha umubyuka wa mbere kwakigwa umusore yaba yarabwiye umukobwa ko ababyeyi biwe badzoja kwimenyekanisha wabo ngo babamenye ntiyavuga abadzoza kuko byaba bizwi ko hagenda abantu batarenga bane baraheza bakabitegurira barateye ikindida cyari nyinshi nyine zisanzwe umugabo wabagenda mu ijisho baritegura nyine kuko nta rubanza ruba ruto umubindi n'inkangara bituwe barabakirira amagaba bagaca babicarika mu ntangaro y'inzu y'iwabo nta rugambiri rwakenegwa ku bantu bangana uko barabakora mu ntoke bakabagaburira kandi bakabaha n'inzoga bakanywa bahegeye gufungura bakarabishijwe no kwihanagura bihanaguye se w'umusore yacu asaba ijambo amaganirwa akaba aratanguye wa kabiri ijambo ari nkadawe ndi muri go ndi muri go wa ndemera ndemera wa kinyoni ikinyoni cya kariyo kariyo ka rubaduka rubaduka mushushwe aho n'ubu bandaniyangagaciro ku ba kurambere ba cumi na bane yari guca avuga ati aho rero ni ukuvuga ko yari kuba agiye gukwera jiwe yari kuvuga ati tugire amahoro mushinga nawe bahebura bahebura wasabanya aha twavuye mu rutonga rwa muremera muremera wa giheka giheka giheta umwami n'abagabo giheka cyagitega mu kirimiro tuza tugana urugo rwawe ruvugangirwa aha ku imiganda wa kivuruga kivuruga cya gatara gatara ka kayanza mu buyenzi aho ubona tugenzwa n'umutima w'ubumwe ari dawe yanshimiye umugore wanjye bucumi yari kubandaniriza ko ati aha ngaha muri runo rugo twarahagomwe umugeni ari we nanjye namubonye ubwa mbere hanyuma nkabwira dawe dawe akaba ari we yagiye ari kubimenyekanisha yari guca avuga ati ndafise umwana w'umuhungu w'intwari yitwa ntafatiro ntafatiro ni imvura kuko yitiranwa n’imfura yanjye nabuze nta akansinzira akiri umucuko ntafatiro kandi n'umuhererezi kandi kuko ku nta kindi kibondo rubwira inka n'ibibondo yabaye ikimpezagiza ni ntafatiro rimwe ni ntafatiro kabiri ni ntafatiro gatatu ni ntafatiro nta ntigiriye yamara mu cyo kama n'imigenzo y'abarundi ni ntayaga abiri ni uko kutaba ntafatiro akaba ntayaga abiri yatumenyesheje ko yashimye umugeni akabitumenyesha mu buronzi bwiwe ngo ni wewe wagize amahirwe yo kubyara uwo mwiza mubeza dedere bigira n’umutaga none rero aha twagenzwa n'ijambo rimwe ririmo imiganda itatu umuganda wa mbere twebwe umuryango wacu ni uw'abamana cyangwa abasongore bamwuka hamwe na pfumera mu gihe tagihita umwami n'abagabo twebwe twegamiye ubwami kuko ni umuryango umwe muri itanu y'abatimbokamba aho ni ukuvuga kuca kuyibirira mu ishyamba kubaza no gukana ingoma kugenda ibwami ku muganuro n'igihe cyose umwami azaba akeneye abatimbo b'ikigabiro twegamiye aricyo cya gishora cya masasu masasu mu gihe itagihita umwami n'abagabo umuriro w'abasongore ni uguhemukira umuryango guhemukira ingoma n'ubwami abamana bararangwa no kuba mahwa bagacuvya abishyira hejuru n'abagendera akarenganyo uwo ni umuganda umuganda wa kabiri ni uko tugenzwa no kubaza ko kuri uko kwidondora ho base mubaho abahebura bahebura wasabanya wumva ko hari gifashi cyo utumuwe mu igihemwe wawe bucumi atewe utwungira ubumwe ngo tube ba mwana uwo kandi ni umuganda uguye ibere ijambo rigatungana umuganda wa gatatu ni uko ubonye ko dukwiye kunga ubumwe woduha n'ingero y'uko ibisabisho twakabyongana hanyuma uca ubyira ko unaduha isango twuzanira ko ibyo bisabisho ari ibyo sango byo gusaba irembo uko naguye mvuga niko mbyutse mvuga ntugafatwa imbere n'inyuma hajya twamaze kuba inshuti kuko badukura imyunganiro mu irembo ngo twinjire mbego twinjiza no mu nzu hari ibifashe naho ntacyo harabura umugeni habone ku mugano ntitugire amahoro Hacha haba ukurabira uwo mugabo ndi muri go ari we dawe kuko ahegiye kuvuga ijambo basomye bose umugabo wahebura yaca nawe afata ijambo akavuga ati nitugire amahoro mushinga ntahe ndi muri go ndakengurutse bimwe bivuye ku mutima kubona warabyaye indangay'umusore nta fatiro ari we yatumye uterera mu nzira ugahingura ukava mu giheta tacyagitega mu kirimiro uki mu kivuruga cya gatara gatara ka kayanza mu buyenzi urugo nuruza abantu kandi urugo nurugwingata nanje dashimye ko mwatosi urugo rwanjye rukaba aribwo mugemwo nanje uko wakanyagiye mu miganda itatu nanje ngira ngire nkawe basokuru barayamaze bati ngire uko nakugize ntiwagora umuganda wa mbere uko wakidondoye nanjye reka ntungamaguru mu nyuma tube turayaga aha twebwe turi ni mu gacimbirika w'imiganda ko mu kivuruga igatara mu kayanza aha twebwe turi mu muryango wabajiji imizigo si mike yamara reka mpagarare ku yo dusangiye abagiyigi wanyara umuryango ubwami wishyikira kandi nta cyakorwa tutahabaye kubera icyo nta wovuga umwami n'ubwami nabi ngo atujyane nta woroto uragomba kumenja ariko kwicye umwami ngo yijane turazira guhemuka mu buryo bwose kandi kubera icyo umwami yaratugabira akaduha amatongo n'intara izo ntara rero zikurikirana n'abapasoni bacu kuko abagabo bahamama bari ku bikavuga ko naho uwo mwigemi wanjye utomutorana sinureka ku ngo ntejo n'ejo bundi mukamenya woshaka washaka kumugomwa ko yoba ahubutse umugeni azi neza icyitwa gutunga urugo uwo mwigeme mwigemewange bucumi uko yakabaye umurondo wanywa mu bahungu no bakobwa imana yaramuhaye ubwiza bw'ubwira arahiriba umusore azomutahira kuko uko yakabaye bucumi aracumita nk’ihwa n'iwa kuko ntanarimwe ihwa riguhanda utariho nyoye ko ushize mu ngiro wa wamuganinga ikirenge kirahonyora ihwa kizi ko rihanda buce umara kuzibura byiza byo gushimwa yamara uwutamuhe ni inka n'imirima kurya ubinzi na wewe wowe n'umuganda uguye umuganda wa kabiri ni uw'uko atawutegwa amasoro ngo yazibukire ntawuvugirizwe impundu ngo avuze induru utegwa iteka ngo atekere mu byatsi ndu nduwatewe iteka jya gusabwa n'abatimbo b'abamana ndi uwo mujiji avugirijwe impundu n'ingoma na bo ubasongore b'intwari zirazwi ishinga no guhamana abahemukira igihugu none ntoreka gushima gute kandi buryo umuntu asabwa aba umukungu ntawe usaba waruta ntaho atawikwiza uwo kandi ni umuganda uguye ibere iryo jambo rigatungana ageze aho avuga ati murantunga sinjiye mu ijambo acyayongorera umugore wiwe ariwe mabukwe rero utuntu mu gutwi ava hazi akagenda agaca agaruka buno nyine azananye n'umukobwa wiwe bakicarana bahibura reyero yoca abandanya ijambo ati umuganda wa gatatu nawo ni uw'ubumwe nawo nyine ngira ngo awukwishyurire ko ngira nti nta mubyeyi yabyaye umwana w’imfura amwita ndayishimiye nwasubireyo imana ikamuha ubuheta nawe akaca mwita ndayigahiye uko naguye mvuga niko mbyutse mvuga ubwo bucuti nabwemeye ncumva ikibagenza erega n'umukobwa wacu yari yaratubwiye ko muzoza kwimenyekanisha mbere ko wavuze ko ari umwana ntafati yashimiye bucumi wanje nkuyu na bucumi wanje yashyitse ni bumurabe mu mwihwetse icyo kiza uwo musore wanyu yashimye none rero bahazi tunwane turabaye ba mwana akatagira kitugire amahoro baca banywana kandi n'iyo nzoga bagomba baca banywana muri urwo rwacu bagomba baca banyweramo bagwita ko ari inzoga y'urunywano itegeredze neza ya kabiri byarashyika ko se uw'umukobwa avuga ko hari ibifashi ubwa mbere ni nk'iyo umukobwa yatwaye inda y'igitwarire cy'uwundi musore iyo yatwaye inda y'uwundi musore naho nyine barabivugana bakaraba ko uwo muntu ashobora kumutwara kandi afite insinga y'uwundi muntu kandi bizaraba ubwa kabiri iyo umukobwa afise igikuriro ukamenga ngo arakutse ngo abakiri umwana aho umugabo yacu avuga uwo mugabo ni we dawe yacu avuga ati ni mu muduhe ntacyo tuzomwirerera ubwa gatatu iyo basanze hari ikibi abe uw'umuhungu bakoreye abe uw'umukobwa ubwa kane iyo basanze hariho amaraso ashika basangiye byakunda gushika iyo uwo mukobwa yabyawe n'umuntu wo mu miryango kuko ari abashinga ntahe nimwe nasigura ko abashinga ntahe ari abantu babenzi ari abantu wasanga baza barasangira abagore gutyo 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 umubyibuho wa gatatu inkwano bagira batahe baraheza bakumvikana inkwano ingena ingana baraheza bagaharira hanyuma bagate bakumvikana kera inkwano watswe siyo watanga watswe nk'amasuka ane wararenza ko zikaba nka zitantu cyangwa zitandatu kandi uribuka ko bagusabye isuka warongera ko n'indi bikaca biboneka ko inkwano wahatswe atari watanga umubyibuho wa kane nuba gatanu ukunywa n'ukwite banyurana barabandanya banywa hanyuma bakavuga ijambo ryo gusaba inzoga y'amagaba cumu hanyuma kikebanurana nka kumwe nabivuga mu kiganiro cyo gukwa nohera heza ngira ntihajya ku isi ntimagiriranire n'imana tuyikunda ngo tujye mu ijuru ko nkwigishije nawe we mfasha ntufite aho handitse sabone kuko uzoba wiyandikishije yaba byakunda yaba hariho umuntu azi ingene yo byandika mu kirundi noza ndamusaba hanyuma ntazoreka kuvuga ngo sabune ntavuga mukirundi ubwa kabiri ntufyonde kugakengeri ngo umenyeshwe izina munsi nigishije ubwa gatatu ntusangize abandi gicigwa kugira ngo ntucu ubwenge wenyine kuko akamenye umwe kabimfagusa ubwa kane ntushime kuko nigoye ndakwigisha ubwa gatanu ntusange ku ikete murabyo akabehege mayeni akaburungukome ngo unherere cyane uhera amazinda yari umuronzi mu kindi cy'abarundi umumana acan nk'umusongore ntafatire patilisi ndaguseze nk'inkugira nti urakagira impundu ni mpuzo urakagira ipfundo yipfuzwa n'abubyo bupfuhariza urakaruka wibwa utanga ut'iy'ivye urakagira ibanga n'ibangwa bangiramo imbuto ikibirengeye ye byose uragakunda uburundi uragakunda abarundi uragakunda ikirundi ngo ntikirundwe mu ndimi ahubwo bikunde ikirundi kirunde ku kirundo cyazo